gandeng bapak baru jalan supaya kelihatan kayak aduh. Iya, boleh Dewan Cinta kita kasih tepuk tangan paling meriah untuk rombongan cinta kita yang pertama. Kita akan segera sambut rombongan cinta kita yang kedua, yakni orang tua dari mempelai wanita. Ada Bapak Octavianus Kolo dan juga Ibu Yansen Nubatonis. Kami silakan memasuki tenda cinta menuju pelaminan. Silakan Okto dengan Mama Yansen. Mama coba Mama gandeng Bapak pun tangan sedikit. Mama gandeng Bapak pun tangan. Ya, mari. Ya, sampai di sini coba lepas. Bapak naik duluan, tinggal biar Mama dengan saya di sini. Bapak Okto coba di atas. Iya, Bapak jangan dekat sini sedikit. Ya, Bapak Okto sorong tangan kanan, sambut kekasih hati. Mari Mama, aduh Tuhan. Kasih tepuk tangan yang paling meriah untuk cinta kasih abadi dari Bapak Okto dan Mama Yanse. Ini sudah balik, Bapak di ujung, Mama mantenga. Iya. Oke, dan Bapak Mama Dewan Cinta, kita akan segera sambut kedua saksi kita yang luar biasa malam hari ini. Pasangan Bapak Martinus Kolo dan juga Mama Deni Nisa. Kami silakan bergabung bersama dengan kami dalam tenda cinta malam hari ini. Silakan. Kedua saksi kita malam hari ini luar biasa. Iya. Asik. Kita akan segera sambut hadirnya kedua mereka yang mempunyai kekuatan cinta yang mahal untuk malam hari ini. Untuk kedua mempelai, persiapkan diri kalian berdua sebaik mungkin. Mulai saat ini, tunjukkan pesona kalian berdua. Masuk dalam tenda cinta menuju panggung kemenangan cinta. Silakan. Terima kasih untuk sambutan luar biasa dari semua Dewan Cinta. Saya silakan kembali menikmati kursi yang ada. Silakan duduk. Oke, Bapak Mama yang mungkin baru saja tiba, silakan mengisi buku tamu dan menempati kursi yang ada, karena kita akan menjadi saksi untuk acara luar biasa pada malam hari ini. Kakak Dian, boleh saya pinjam sebentar bunga tangannya? Iya. Ini Kakak Boni ketawa karena Be mau jatuh. Jangan kakak, jangan sampai Be tutup usaha di tete. Aku tuh berdosa betul. Iya, coba Kakak Boni tuntun permaisuri hatimu, cinta kekasih, paru-paru, jantung dan napas, satu langkah setengah ke depan. Iya. Kedua saksi orang tua saya minta kita maju berdiri sejajar dengan kedua mempelai, rapat-rapat dengan mempelai. Papa saksi rapat lagi, Mama Papa rapat. Iya, rapat Mama dekat Bapak saksi ya. Oke. Dalam hitungan yang ketiga, semua kita yang berada di atas panggung cinta malam hari ini, lambaikan tangan kita ke arah semua tamu undangan atau para Dewan Cinta. Sebagai pertanda kita memohon maaf karena memulai acara ini sudah telat. Untuk Kakak Boni, lambaikan tangan kakak ala-ala pria elementer pilih versi TTU tahun 2023 yang terakhir. Dan untuk Kakak Dian, jujur kakak-kakak, saya hampir curiga Boni tarik salah orang datang ini malam, karena kakak terlalu amat sangat cantik malam hari ini. Iya, Kakak Dian ingat lambaikan tangan
kakak seanggun mungkin ala-ala princess terpilih versi ini di Amnuban tahun 2023 yang terakhir. Papa saksi, mama, papa, kita lambaikan tangan ikuti arah mata angin. Ini mama yang secantik ini malam, kurang coba mama senyum kasih beta. Aduh, mami, papa jangan jatuh ya. Iya, dalam hitungan yang ketiga, 1, 2, 3, lambaikan tangan kita. Ya, boleh kita kasih tepuk tangan untuk semua mereka yang ada di atas panggung cinta malam hari ini. Oke, untuk kedua saksi, orang tua terima kasih banyak. Silakan menikmati atau menempati kursi yang ada. Dan untuk kakak Boni, langsung tuntun papa mama saksi boleh duduk. Langsung tuntun permaisuri hatimu ke tempat atau bencana yang tersedia. Iya, silakan. Iya, botol kedua untuk kakak Boni. Ya, nanti dalam hitungan yang ketiga silakan tuang pelan-pelan ya sampai terisi penuh. Bapak mama sudah saya katakan di awal tadi, kita semua bukan lagi tamu undangan untuk malam hari ini. Kita semua adalah dewan cinta. Jadilah penilai cinta untuk kerjasama dari Boni dan Dian malam hari ini. Yang pertama, kakak Boni coba senyum terus begitu terlalu ganteng. Dalam hitungan yang ketiga, 1, 2, dan 3. Wedding Love. Bapak mama Wedding Love ini persembahan dari RR Bridal dan Salon. Saling lihat. Aduh. Hari baru bersama dengan Ale. Yakin pas. Boleh kakak boleh simpan botol. Dalam cinta. Iya, kakak berdua bisa kembali ke tempat semula sampai tutup usia. Asik, ini soundtrack sampai tutup usia, kakak operator. Iya, kakak berdua maju sedikit lagi pas. Iya. Untuk semua kita time limit, waktu menilai selesai. Jika kerjasama yang pertama dari Raja dan Ratu cinta kita poinnya 100, akan terdengar dari gemuruh tepuk tangan semua kita dalam hitungan yang ketiga. 1, 2, 3. Silakan berikan luar biasa. Semua kasih poin 100. Coba kakak berdua antrek sedikit ke belakang. Iya. Kembali saya minta kerjasama dari kedua saksi. Orang tua kita berdiri seperti di awal. Rapat-rapat lagi dengan kedua mempelai. Iya, silakan. Ada petugas yang akan membawakan piala cinta. Siap? Dalam hitungan yang ketiga kita akan melakukan wedding toast. Sekali lagi semua ini dikemas dan dipersembahkan dari RR Bridal dan Salon. Bapak mama kalau mau kami hadir di acara spesial bapak mama sekalian, silakan hubungi RR Bridal dan Salon. Dalam hitungan yang ketiga, 1, 2 gelasnya sedikit diangkat dan 3 wedding toast. Langsung diminum. Takkan pernah kan berganti sampai kau jadi milikku. Wow. Sampai kau jadi milikku. Ini apa minum mama punya. Soalnya boleh castingnya ini toast. Ini mama yang saya bisa mau minum kosong. Iya, kakak Dian saya kembali
Selamat malam. Salam. Selamat malam, salam. Coba lebih keras lagi ala-ala menggambarkan kakak Boni sedang sukacita. Salam. Salam. Iya. Kakak Boni, kira-kira kakak Boni mau 12 pertanyaan dari saya atau satu pertanyaan stay-nya? Tapi nanti jawabnya setelah ini. Coba kakak saling berhadapan. Iya. Aduh. Itu yang perbaiki kasih kita pembuluh badan berarti. Aduh, mari menghadap kembali ke depan kakak Boni. Iya, kakak Boni, saya lihat kakak terlampau amat sangat siap untuk malam hari ini. Biar lebih pasti kami dengar dari mulut kakak sendiri, apakah kakak Boni siap kita melaksanakan resepsi saat ini? Siap. Luar biasa. Tapi untuk malam hari ini kakak Boni, saya minta ketika saya tanya jangan jawab siap, tapi jawab pakai bahasa gaul anak-anak Amanuban. Jadi ketika saya tanya jangan jawab siap, tapi jawabnya siap. Raja cinta kami, apakah siap kita melaksanakan resepsi malam hari ini? Siap. Bukan siap, tapi jawabnya siap. Siap. Tidak bisa siap Kak Boni, itu bukan bahasa gaul kami anak-anak Amnuban. Jadi jawabnya harus siap. Siap. Iya, itu kakak. Tapi khusus untuk malam hari ini lagi, di malam spesial, malam bahagia dari kakak Bonik, Bapak Mama tamu undangan para Dewan Cinta, saya dan Bonik akan jawab siapnya pakai cengkok. Jadi Bapak Mama tolong jadi penilai. Cengkok yang pertama kakak Boni ikuti saya ya. Dia punya bunyi kakak. Iya. Cengkok yang kedua kakak Boni. Itu satu kak. Dia cengkok. Jadi Iya. Cengkok yang ketiga. Iya. Sempurna. Kita gabung cengkok 1, 2, dan 3 jadi kalimat Asia. Kakak Boni jangan salah karena kita akan ulang sampai berhasil. Bunyi siap. Siap. Kasih tepuk tangan untuk raja cinta kita yang aduh Boni po siap juga agak sedikit takut. Kembali bersama dengan saya, reporter cinta terbaik Nusa Tenggara Timur, melaporkan dari acara weddingnya Boni dan Dian. Semua berjalan aman, lancar, dan terkendali. Kita akan segera masuk ke acara kita yang pertama, yakni sambutan. Sambutan yang pertama, kami memberikan penghormatan kepada Lurah Oebufu, atau yang mewakili kami silakan. Mungkin ada RT atau RW, kami persilakan. Oke, kalau belum ada kita lanjut. Bapak operator yang tampan jangan soundbacknya tetap jalan kakak, karena beta tanpa soundback sangke itu kangkung tanpa masako. Oke, baik kita lanjut. Kita akan dengar sambutan yang berikut dari tempat di mana Ratu Cinta kita bekerja, yang akan disampaikan oleh Kepala Sekolah SMA Negeri Bikomi Utara, atau yang mewakili kami silakan. Cukup jauh. Lanjut kakak Boni dan kakak Dian, saya minta kakak berdua layangkan pandangan. Lihat dalam tenda cinta malam hari ini, kursi yang disediakan terisi penuh. Jikalau pengorbanan dari semua keluarga besar, kenalan, handetolan, tamu undangan yang hadir, yang turut ambil andil sampai sukses acara kakak Boni dan kakak Dian. Kalau kakak Boni dan kakak Dian mau balas mereka satu persatu, harus berbesar hati katakan itu tidak mungkin. Karena itu,
kedua mempelai, kedua saksi, serta kedua rumpun keluarga besar mempercayakan ungkapan isi hati keluarga serta ucapan terima kasih yang tulus dari semua mereka akan disampaikan oleh Bapak Herman Nuban. Kami silakan. Saudara semua, selamat malam. Dan pada yang pertama dan yang terutama, atas nama Doni, Dian, Bapak dan Nama Saksi, kedua rumpun keluarga orang tua, kami menyampaikan selamat Natal buat kita semua yang merayakan Natal pada beberapa waktu yang lalu. Seiring dengan itu, atas nama kedua rumpun keluarga dan saksi, juga kedua anak kami menyampaikan rasa terima kasih kami, walaupun sudah disampaikan oleh pembawa acara, tapi atas nama keluarga saya ingin menyampaikan kembali terima kasih kami yang tulus kepada semua yang hadir pada kesempatan ini. Juga tentunya kami berterima kasih atas dukungan doa dan restu dari Papa Mama, saudara semua. Saya kerja mengabdi 51 tahun sebagai presbiter. Baru pernah ketemu tanggal pernikahan di tanggal seperti ini. Adi Maya pernah ketemu yang tanggal mepet begini? Pernah? Tanggal 31. Oh, tanggal 3. Maksud beta urusan 3 seperti ini. Oh, belum pernah. Termasuk saya baru hari ini berdiri di sini di antara tanggal 3 hari sesudah Natal dan 3 hari kita menyongsong tanggal 29. Oh, Mama tolong tepuk tangan atas hari yang luar biasa ini. Betapa kasih Tuhan bagi kedua anak kami dan kedua rumpun keluarga, sehingga ini bisa dilaksanakan pada waktu yang mepet, tapi dapat dilaksanakan dengan baik. Papa Mama, saudara semua, pernikahan adalah sesuatu yang sakral, dan ini kita semua tahu dimulai dari Eden. Perkawinan Adam dan Hawa. Dan satu hal yang luar biasa ialah ketika mereka dipersatukan, diberkati oleh Allah sendiri dengan kata-kata, berbiak-biaklah, taklukkanlah bumi ini, bertambah-tambahlah, dan kuasailah dunia ini. Itu berkat yang luar biasa yang tidak dapat oleh seorang manusia lain pun. Karena itu, bagi saya, sekali lagi saya ulangi, pernikahan adalah sesuatu hal yang sakral dan suci. Tetapi ketika manusia terkontaminasi oleh dosa, maka hal itu sudah tidak terjadi lagi karena mereka diusir dari Firdaus. Hawa diciptakan dari rusuk Adam. Ketika Adam tidur, Allah mengambil tulang rusuk lalu jadikan Hawa. Ketika Adam bangun, dia lihat ini orang, waduh, sempurna. Rambutnya seperti mayang terurai, alisnya seperti semut beriring, matanya seperti matanya bening seperti kolam Siloam, hidungnya mancung seludang, bibirnya merekah seperti delima merekah, dan giginya seperti mutiara asli dari Papua. Satu hal yang luar biasa, dan menurut saya itu sempurna. Tetapi karena dikontaminasi oleh dosa, maka kesempurnaan itu mulai luntur dan hilang. Karena itu saya ingin sampaikan kepada kedua anak kami, cucu kami, bahwa Hawa diciptakan bukan sebagai seorang pembantu, bukan, tetapi diciptakan sebagai seorang penolong yang sepadan dengan Adam. Saya ulangi, perempuan diciptakan bukan sebagai pembantu, tetapi sebagai penolong yang sepadan dengan laki-laki. Dan Adam ada sebagai laki-laki, tempat berbagi rasa.
Papa Mama dan saudara-saudara yang kami kasihi dalam Tuhan Yesus Kristus, beta biasa omong begini kadang-kala sampai 3 jam. Tapi dia pun cara untuk menghentikan beta ialah kalau ada bawa anak kecil cubi di telinga dia menangis, beta tahu itu sudah berhenti sudah. Papa Mama dan saudara-saudara yang kami kasihi dalam Tuhan Yesus Kristus, dalam sebuah perkawinan adalah sebuah rumah tangga, ada banyak hal yang dibutuhkan, tetapi malam ini saya ambil satu, yaitu komunikasi, dialog dalam rumah. Dan yang saya maksud dengan komunikasi ini adalah komunikasi yang santun, komunikasi yang nyaman, dan komunikasi yang tidak menyakiti hati orang lain. Tidak seperti kadang-kadang suami dia pikir dia kepala rumah tangga jadi buat seenaknya. Mama, tolong buatkan saya 1 gelas teh. Ingat, jangan terlalu banyak gula, sebab bisa-bisa saya diabetes. Ini ibu pasti ada 2 pikiran. Yang satu dia bisa ucapkan, yang satu tidak. Yang dia bisa ucapkan dia bilang, Papa mengkali tadi malam salah minum obat kok. Tapi yang kedua dia akan berpikir bahwa yang tidak bisa dia sampaikan, mengkali bab tua sulia di buah hari. Sampai dia omong begitu kasar. Komunikasi yang baik, komunikasi yang mesra ialah terjadi di meja makan. Papa Mama tentu tahu kisah Alkitab. Kleopas dan Lukas berangkat dari Yerusalem ke Emmaus, dan di meja makanlah mereka kenal siapa teman seperjalanan mereka, yaitu Yesus. Ketika Yesus membagi-bagi roti. Karena itu, komunikasi yang baik dalam sebuah rumah tangga ialah ketika kita berada di meja makan. Komunikasi yang santun, komunikasi yang nyaman, dan tidak menyakiti hati orang lain. Mama beli ini garam di mana? Sonde bete beli di Teutoi. Lain kali Mama jangan beli itu garam, Kenapa Bapak? Ini Mama coba rasa ini sayur asin terlalu. Lalu ini Mama bilang, Papa, beta minta maaf karena waktu beta tumis ini sayur beta ingat terlalu sama Papa, sehingga beta kira beta belum taruh garam pada karena itu beta tambah lagi garam. Itu sebuah komunikasi yang luar biasa. Papa Mama ada catatan pinggir yang saya akan akhiri waktu saya pada kesempatan ini ialah buat Boni dan Dian. Kalau kalian berdua belum bisa jadi berlian yang dicari oleh beberapa orang, jadilah garam yang dibutuhkan oleh banyak orang. Sekali lagi saya ulangi, kalau kalian berdua belum bisa jadi berlian yang dibutuhkan oleh segelintir orang, berusaha jadi garam untuk banyak orang. Yang kedua, dua-dua ingat bahwa pohon itu dia daunnya tidak selamanya hijau. Pada saat dia kuning, kering, lalu gugur dan menjadi sampah. Ketika kita muda, tegar, hebat, perkasa, lincah, gesit. Tetapi ketika kita sudah tua, sudah keriput, loyo, jalan sebongkok, orang susah bertoilet, sudah ada perhatian. Tetapi ingat, ada satu oknum yang selalu memperhatikan kita, memperdulikan kita, yaitu Yesus. Dia bilang, sampai putih rambutmu, aku tetap menggendongmu. Terima kasih. Kata terakhir dari Bapak Herman. Tadi yang saya tangkap dari Bapak Herman, Kakak Boni dan Kakak Dian juga, tolong jangan sampai lupa. Kalau kita sudah bisa jadi berlian untuk orang yang membutuhkan, setidaknya bisa jadi garam untuk banyak orang. Aduh, Bapak karena kita makan tanpa garam tuh memang agak susah. Biar berlian ada juga, tapi kalau semua masakan tawar, biasanya ada arti. Iya baik, Kakak Boni dan Kakak Dian, saya mohon izin yang pertama sampaikan salam hormat kepada pihak
pemerintahan setempat, Lurah Webufu dan jajarannya. Selanjutnya kepada pihak Kepala Sekolah SMA Negeri Bikomi Utara dan jajarannya. Saya mohon izin juga kepada Bapak Herman Luban selaku perwakilan dari kedua keluarga besar. Ada satu ciri khas dari MC Adi Hili ketika dia membawakan acara wedding di mana saja, tapi sekali lagi ini bukan nasihat pernikahan. Mudah-mudahan kakak Boni dan kakak Dian bisa pakai. Jadi saya gambarkan biduk rumah tangga kakak Boni dan kakak Dian ala-ala seperti naik sebuah kapal menuju Pulau Impian. Jikalau dalam pelayaran itu terdapat gelombang dan badai asmara, saran kami hentikan sejenak pelayaran itu. Buka pintu kasih sayang, masuk ke dalamnya, naik ke atas ranjang kebersamaan, selesaikan semuanya di situ. Tetapi kakak Boni dan kakak Dian harus ingat, pemerintah melalui BKKBN Provinsi Nusa Tenggara Timur mengiklankan 2 anak saja cukup. Firman Tuhan seperti tadi Bapak Herman katakan bahwa beranak cuculah memenuhi bumi ini. Jadi keputusan ada di tangan Raja dan Ratu cinta kita. Yang setuju dengan catatan kecil dari Bung MC yang tampan dan agak sedikit agresif malam hari ini, boleh kasih tepuk tangan untuk MC kita. Thank you for loving it. Oke, kita akan masuk acara kita selanjutnya. Orang Keva, orang Soe, semua biasa. Satu kata mereka katakan bahwa ini momennya wedding cake. Itu bahasa daerah. Jadi kakak Dian bisa simpan bunga tangannya, kakak Boni bisa tuntun permaisuri di hatimu ke tempat yang sudah tersedia. Ku sayangimu, hanya dirimu, satu di dalam hatiku, cinta kasihku. Hanya Boleh kakak Boni ambil kakak pedang. Iya. Pegang pakai kakak Boni pun tangan kanan. Angkat kakak Boni pun pedang tinggi-tinggi. Lebih tinggi lagi, biar semua yang ada di tribun 1 di bagian bawah dan juga semua yang ada di sini lihat Boni pun pedang pun panjang. Jadi angkat lebih tinggi lagi. Iya. Silakan kakak Dian pegang Boni pun pakai tangan kanan, tangan kiri kakak Dian. Oke. Tangan yang lain peluk pasangan dari bagian belakang. Aduh tuh, kita lulus sulit. Iya. Dalam hitungan yang ketiga kita semua akan menjadi saksi. Boni dan dia membelah secara simbolis star pengantin ini. Dengan sendirinya mereka berkata goodbye masa lalu dan welcome masa depan yang penuh harapan bersama Yesus Kristus Tuhan yang diberkati oleh Bunda Maria. 2 dan 3. Kita kasih tepuk tangan untuk kedua mereka. Sekali lagi wedding cake ini persembahan dari RR Bridal dan Sal. Terima kasih. Banyak cinta yang datang mendekat, ku menolak. Iya, kakak berdua langsung balik menghadap ke orang tua dari kakak Boni. Ya nanti kakak atas nama Boni dan dia, kami berdua mengucapkan terima kasih banyak Papa, terima kasih banyak Mama. Kakak Dian kalau bisa ciumnya agak tahan sedikit ya. Buat peluk keringat Papa dan cinta kasih Mama membuat Boni dan Dian menjadi orang yang luar biasa sampai malam hari. Maju cium Papa, Mama dan Saksi.
kakak berdua tersayang, ya saling berhadapan. Jujur ya, Bapak Mama, saya sudah MC dari tahun 2001. Ratusan pasang wedding saya injak, saya babat, saya gilas. Tapi sampai momen suap orang tua, pasti kami para MC ikut menyuruh. Karena itu masa di mana-mana para mempelai mengingat kembali ketika mereka belajar jalan, diajar oleh Papa, dan di gendongan seorang ibu mereka bertumbuh, berawal dari satu tetes air susu yang keluar dari tubuh seorang ibu. Hebatnya Boni dan Dian katakan ke saya, kakak Adi, jikalau suatu ketika Tuhan berkati kami dan kami berdua duduk di atas bangku termahal di dunia, kami berdua berjanji tak akan pernah lupa pangkuan seorang ibu. Semua yang ada di bawah tenda cinta malam hari ini, yang cinta papa mama, setiap kita masing-masing orang tua hebat. Kasih tepuk tangan untuk para orang tua hebat. Luar biasa. Yang sonet tepuk tangan minta maaf itu dengan sendirinya anak katakan bahwa Anda tidak sayang papa dan mama. Thank you. Kakak berdua pegang kue pakai tangan kanan sama-sama. Mati kue kebahagiaan mereka, sama-sama pegang pakai tangan kanan, tangan kiri di pinggang pasangan masing-masing, rapat lagi. Iya, ingat patah ke kanan. Dewan cinta, saksikanlah dan menjadi saksi kedua mereka menikmati kue kebahagiaan mereka. Dalam hitungan yang ketiga, 1, 2, dan 3, wedding shake. Iya, kasih tepuk tangan Bapak Mama Dewan Cinta kan Mama. Iya, luar biasa. Kakak Boni, itu kue enak. Itu kue enak kakak. Kakak Boni habis ganti karena itu bepung kue kan. Aduh dosa berulang kali. Oke baik, Dewan Cinta yang saya kasih, yang cintai, kakak Boni dan kakak Dian, follow me, ikuti saya. Silakan turun dari atas panggung utama. Mereka akan berpindah ke panggung yang sedikit pribadi, ala privasi untuk mereka berdua. Iya, kakak. Dance Boni Dian dansa. Darling, just dive right in and follow my leads. I found a girl, beautiful and sweet. Never knew you were someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I am, and in your eyes you're ring. Holding mine, baby, I'm Now, dancing. spesial momen persembahan Boni Dian. You between my arms, Wedding barefoot. Kiss. 1, 2, 3. Into Iya, boleh kita semua kasih tepuk tangan paling meriah untuk kebahagiaan Boni dan Dian. my breath, Tahan. and you look perfect tonight. Iya, tahan. 4, I'm a woman 2, stronger than 1. anyone. Boleh lepas. She shares my Iya, tetap di situ kita kasih tepuk tangan sekali lagi untuk kebahagiaan dari I found love to carry my Selamat malam. aduh, Susminci ini
Susi Mince jauh, tapi Susi Mince pun aura ke tangan merontak sampai beta tahu bahwa ada di posisi. Terlalu. Bapak Mama boleh kasih kita tepuk tangan paling meriah untuk ini seorang wanita hebat Nusa Tenggara Timur asal milik Kota Kupang yang mempunyai pengikut TikTok ratusan bahkan jutaan pengikut. Sayang bertobat. Aduh, kakak kerajaan surga sudah. Kakak Mince, kira-kira kakak Mince mau kasih kata-kata apa atau mau banting suara bagaimana untuk mempelai berdua malam hari ini? Terus sebelum kasih kata-kata mungkin kakak bisa banting beta sampai tembolok pica. Aduh, jangan sayang. Oh jangan. Nanti Polres datang angkat. Ya jadi kalau dari Beta, Mince dan juga Karian Ngongo mau mengucapkan happy wedding day buat Kak Boni dan Kak Dian. Langgeng selalu, bahagia selalu. Berumah tangga itu enak. Walaupun kita baru seumur jagung, tapi rumah tangga itu banyak suka duka, banyak hal-hal yang akan ketemu nanti. Tapi apapun itu tetap andalkan Tuhan selalu. Happy wedding kakak berdua. Luar Sudah biasa. sayang. Sudah? Iya. Mince pulang, Sue. Iya, Maksudnya pulang ke tempat duduk, Bungkus saya. bawa pulang daging Sa- juga saya. Jujur ada Mince ini malam Marisa Dilak namanya. Beta ke tambah tabaka. Kakak bawa tas besar. Sonde kan. Padahal sate ada bonus di belakang. Bisa nih bawa tas, tapi kresek Oh. Aduh Mince toh. Jangan sampai Pak itu pange korui kita umpur. Iya, oke kakak terima kasih banyak. Kakak. Terima kasih semuanya. Selamat malam. Kasih tepuk tangan untuk Mince Marisa Dilak yang luar biasa. Salam suami. Aduh Mince, parang-palang saintis. Bu itaplesi petendang ini bunga dulu bubuan. Iya, kakak berdua bisa kembali ke atas panggung utama. Namanya biasa Marisa Dilak, tapi kita biasa kenal dengan orang berteriak di TikTok tuh Mince. Ini yang orang biasa bilang Mince Kota Kupang yang viral sekali di beliau itu. Jadi Bapak Mama kalau buka TikTok ada perempuan dengan cara berbicara itu Mince tadi. Beta pernah MC dan dia besok tahu mau ngomong apa karena mam tua lipa ame ini beta otak dong bingung semua. Kakak Boni, di penghujung acara ini perasaan kakak seperti apa? Perasaan senang. Senang. Bapak Mama boleh saya minta kita ringankan tangan. Pairo kembang api biasanya satu pasang. Tapi kali ini RR Bridal mengucapkan happy wedding untuk Boni dan Dian. Mereka pasang sampai 2 pasang. Boleh kita kasih tepuk tangan untuk RR Bridal dan kru. Thank you teman-teman. Dekorasi yang luar biasa, anak-anak yang cekatan. Ya kakak Boni, ketika mau lepas pelukan itu ada hitungan yang saya pakai. Kalau kakak Boni masih ingat angka berapa saja karena ada satu angka yang saya hilangkan. 421. Angka yang saya hilangkan angka berapa kakak Boni? Angka 3. Iya, kakak Boni atau kakak Dian tahu makna atau arti 421 untuk kakak berdua? Tidak tahu. Oke, kakak berdua dengarkan baik-baik. Makna 421 untuk kakak Boni dan kakak Dian. Jika lo setuju merupakan doa restu dari semua kita yang berada di bawah tenda cinta yang mahal malam hari ini. Doa kami semua mulai saat ini sampai selama-lamanya untuk kakak berdua hanya ada 4 mata, 2 hati, 1 cinta. Dan di sini juga kita telah menghilangkan angka ketiga. Jadi untuk kedepannya kalau ada pihak ketiga, orang ketiga yang mau merongrong atau mau kespica kakak dan pun tambolo seperti kakak Marisa Dilak tadi bilang, kakak harus tolak dalam nama Yesus. Amin, glory, haleluya. Kita kasih tepuk tangan untuk kedua mereka. Kakak berdua silakan duduk.
Oke, baik pemirsa televisi Cinta masih kembali bersama dengan saya, salah satu reporter cinta terbaik Nusa Tenggara Timur di acara weddingnya Boni dan Dian. Kedua mempelai, kedua rumpun keluarga besar serta kedua saksi. Mereka semua tak punya alasan untuk tidak mensyukuri nikmat dan campur tangan Tuhan sampai sukses acara mereka saat ini. Dan rasa syukur mereka akan tandai dengan kita semua akan menikmati makan malam bersama. Tetapi sebagai orang yang percaya, sebelum kita datang menghampiri meja jamuan kasih, kita akan mendahulunya dengan doa. Dan doa ini akan dipandu atau dibawakan oleh Romo Kun Lopis. Kami silakan. Sekali lagi mohon kesediaan Romo Kun Lopis untuk memandu kita doa makan malam. Kalau Romo belum sempat hadir, mungkin Ketua KUB ya. Ketua KUB kalau ada mohon izin berkenan untuk memandu pemimpin doa makan. Terima kasih Kakak MC. Baik, syukur malam ini akan ditandai dengan makan minum bersama. Oleh karena itu izinkan saya membawa doa ini dalam keyakinan Katolik. Bapak, Mama, saudara yang ada dalam tenda sukacita ini berdoa sesuai keyakinan masing-masing. Kita dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa. Dan henti-hentinya kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu ya Bapa. Karena tadi siang kedua anak kami, Boni dan Dian, telah dipersatukan dalam pernikahan kudus di Paroki Santo Matias Rasul Tofa. Terima kasih malam ini syukuran kedua anak kami akan ditandai dengan makan minum bersama. Berkatilah makan minum yang akan kami santap ini sehingga boleh berguna bagi tubuh dan jiwa raga kami. Terima kasih Tuhan, berkatilah perjalanan keluarga kedua anak kami ini sehingga mencontohi kedua keluarga kudus-Mu di Nazaret, Yesus, Maria dan Santo Yosef. Kedua keluarga telah menyiapkan makan minum bersama. Berkatilah makanan ini ya Bapa. Terima kasih, berkatilah saudara yang telah menyiapkan untuk kami santap ini sehingga Tuhan dapat memberkati mereka. Karena lewat tangan-tangan mereka kami dikuatkan. Inilah doa singkat yang kami sampaikan kepadamu. Sebelum kita menghampiri meja hidangan yang telah disiapkan, mari kita sama-sama yang seiman kita mendoakan doa yang diajarkan Tuhan Yesus Kristus sendiri kepada kita. Bapa kami yang di dalam surga, dimuliakan namamu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam percobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ajak kita berdiri, Bapak Ketua KUB dan istri boleh foto bersama. Setelah itu sebelum kita persilakan tamu undangan menuju meja jamuan kasih, Kakak Marisa Dilak dan suami juga tolong segera merapat. Setelah foto bersama dengan Kakak Marisa Dilak dan suami, kita akan persilakan tamu undangan menuju meja jamuan kasih. Harus ku memilih antara dua hati. Oke, kedua saksi orang tua saya silakan kita berdiri. Dalam hitungan yang ketiga kita akan mempersilakan tamu undangan menuju meja jamuan kasih. Bapak Mama, sebelum mereka mempersilakan kita menuju meja jamuan kasih, saya informasikan untuk kita yang umum, bebas hambatan bypass tancap gas Ingaren,
ada di sebelah kiri saya atau depan bapak mama kanan. Nah, untuk kita yang agama muslim atau karena kesehatan ada di bagian bawah. Nanti akan dipandu oleh panitia ya. Jadi yang karena kesehatan atau kepercayaan jangan salah melangkah. Sesaat di jalan ini sudah ada petugas SAR yang kasih kembali ya saya. Oke, 1, 2, 3. Selamat menikmati makan malam. Silakan petugas bisa mempersilakan. Now this might be a mistake that I'm calling you this late, but these dreams I have of you ain't real enough. Started bringing up the past, how the things you love don't last, even though this isn't fair for both of us. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you. Anywhere you are. Ooh, these minefields that I walk through. Ooh, what I risk to be close to you. Ooh, these minefields keeping me from you. Ooh, what I risk to be close to you. Close to you. I didn't notice what I lost until all the lights were off, and not knowing what you're up to tortured me. Now this might be a mistake, we're broken in so many ways, but I piece us back together slowly. Ooh, Maybe I'm just a fool. I still belong with you. Anywhere you are. Ooh, these Minefields that I walk through. Ooh. Maju lagi sedikit kakak berdua. Tugas kita pada malam hari ini, boleh kita kasih tepuk tangan paling meriah. Kalau belum tepuk tangan, penasinya belum datang. Sekali lagi kita kasih tepuk tangan paling meriah untuk yang lebih sukses malam hari ini. Saya sendiri.
diturunkan kecil saja karena kita mau ambil video closingnya. Tetap diputar kakak sayang. Oke, baik pemirsa televisi cinta, masih bersama dengan saya, reporter cinta terbaik Nusa Tenggara Timur, melaporkan dari acara weddingnya Boni dan Dian. Semua berjalan aman, lancar, dan terkendali. Atas nama kedua mempelai dan kedua keluarga besar, mengucapkan terima kasih banyak yang pertama buat pihak gereja yang telah memberkati mereka hari ini, dan juga buat pihak pemerintah yang telah membantu mereka dalam hal pengurusan administrasi, serta tak lupa dari kedua mempelai mengucapkan terima kasih banyak untuk tim dan kru RR Bridal dengan pelayanan yang luar biasa dan memuaskan. Terima kasih banyak untuk fotografer, videografer, dan juga teman-teman dari sound system, operator. Terima kasih banyak untuk kerjasamanya, dari ketua panitia sampai seksi-seksi, serta semua kita tanpa kecuali yang turut ambil andil sampai sukses acara malam hari ini. Semua kita sekali lagi tanpa kecuali pemuda-pemudi setempat, dan tak lupa untuk bapak mama, kakak adik yang berada di bagian konsumsi. Terima kasih banyak karena kalianlah kami dapat menikmati hidangan lezat malam hari ini. Akhir kata, bersama dengan saya Master of Ceremony Adi Hili mengucapkan terima kasih banyak untuk kebersamaan kita. Jikalau dalam membawakan acara ini terdapat kesalahan kata, pola, tingkah, dan laku, mohon dimaafkan, itu manusiawi. Sampai jumpa di acara-acara wedding di tempat berbeda dengan satu jaminan bersama MC Adi Hili. Acara Anda akan menjadi acara yang tak terlupakan. Dan akhir kata, selamat malam, God bless you all, bye bye.